Hai teman-teman semuanya, ketemu lagi nih dengan Hali Toys. Apa kabarnya nih kalian semua? Semoga baik-baik saja ya. Oh iya, kali ini kita akan unboxing mainan murah lagi nih. Kali ini namanya Fun Blocker. Ini dia, ada 4 macam. Ada kuning, hijau, biru, dan merah. Ini yang pertama, namanya Sheet Engineering. Kita keluarkan dulu bagian-bagiannya. Karena sudah terpisah, ini jadi lebih mudah. Ayo dihafal petunjuknya. Nah, sekarang kita pasang. Ikutin terus video ini ya. Nah, sudah jadi deh. Oh, ini seperti mobil penggusur. Keren. Sekarang yang kedua, fighting. Oh, mungkin seperti mobil tempur. Wah, tak sabar, kayak apa ya? Ini petunjuknya. Let's go, kita pasang-pasang.
sudah jadi deh. Oh, seperti mobil Canon. Jadi dari sini bisa keluar peluru nih. Ciu, ciu, ciu. Oke, yang ketiga, police car. Wah, mobil polisi nih. Ayo, siapa yang mau jadi polisi? Ayo kita buka bukusnya. Dan ini petunjuknya. Yuk dipasang. Nah, sudah jadi deh. Wah, benar. Seperti mobil polisi. Keren. Sekarang yang terakhir, mobil racing. Mobil balap nih. Ayo kita keluarin semuanya. Jangan lupa baca petunjuknya ya. Nah, tinggal dipasang.
keren juga lah. Ngeng ngeng ngeng. Oke, segitu dulu ya teman-teman untuk video kita kali ini. Jangan lupa dukung terus channel ini dengan klik tombol subscribe ya. Jangan lupa juga like, komen, dan share video ini ke teman-teman kalian. Nantikan video kita selanjutnya ya. Dadah.